Incora TV. Incora TV. Wewe waragozwe utakunda n'abanyagasara. Barahuriro. Ku buryo nawe uvuze jewe nyine kwa kuna inkinga nkaziriya. Turavuga ati none burya ntubona ikirere. Imikembe yagoma yagusugumiye. Oya, imikembe je ntayo njye. Wagize. Namubwiye ati imikembe uzonzanira yose iswagi kugira ngo ndekipere agaswagi. Akarobe. None yonzanira ubwingazi. Yozana ubwingazi. Bisaba kakwiza agaswagi. Namubwiye ati reka nje. Nashishe nakiye nkora ciye mvuga ati yegeranya utunyama tw'ingurube. Inkangura amatwi. Amajwi yiki? Y'ingurube. Yego, Kabavu. yego. Okesha ku mbabura. Amayiti. Narakubise umutwe agenda avuga ati none ndiko ndira babiri batatu. Bane. Ndavuga ati reka ibara ribe. Ndavuga ati Imana ishimwe. Yego. Umukobwa avuga ati kweri narinzi kuru sinarinzi kuri umusumyi. Yego. Wewe nawe uvuga ivyo. Yego. Je nto namude munyagihanga. Namukundanye. Numuzi. Ajya baratomba. Numuzi. Baratomba. Mwene data. Urumva? Narariye ikintu byitwa umuceri. Eh? Urumva? Burya urandondera yo. Oh, kandi wumva ari mu gasarara. Mwene data, narariye ikintu byitwa umuceri. Ndawurya hafi n'indi gumeneke. Umuceri gusa. No batomba. Wenda birega na jewe reka burya je burya nkunda agaciro karakora. Amagaswage nako. Oya no kuri je ntabwo rabe ngo. Tugire se ntacyo reka tugire merangije kubera agaceri n'agahaza. Sawa. Mugabo rero ndabona umwanya uriko uraturega. Burya ntubona Samedi. Yo tugeze amase. Urije. Nawe ngaho ukoze kuri iyi telefone ucishi kubibwira iwawe. Rero karyo rya mbere. Niko wumva n'ubuzima. Mu bayitaho gisapu. Oyi n'ubuzima burya hajya hayi narahaswe. Naje ndayifise umwanya iminsi mike naje nzonyereza rero naje ni nayo. None bugiye uhora ugiye igihango urikura. Oya mutaha. Iyi ni umusheri wanje namubwiye ati kizire ku telefone ndi muri bisi. Amahoro mukwe. Mukwe. Amahoro mukwe. Mukwe. Icyo mugore uwo mugore sinzi. Nyirajya ukundanye n'umukobwa wiwe. Umupayi. Ukundanye n'umukobwa wiwe. Umviriza rero wa mugore we. Reka rero mubwe ndamwegeye. Urumva wa mugore wewe. Wowe hari ibintu wihaye urumva nimba ari biki nimba ari imihamuro uri kuragira sindayizi. Urumva. Urabona nk'ubu yabanaye muri viruka cimpamagara iryo zina. Nashe ndakwabiza n'ubu nocabiza. Urumva. N'ubu nyene nocabiza. None Ufuye ikigambo. Wowe umpamagara mukoje nakuze umukobwa wawe. Wowe uyu mukecuru. uwo mugore ingeso arayifise. Je misi yose apfa kumbona ngo mukwe. Je nakundanye n'umukobwa wawe ryari. Urumva. Je n'umuntu ushaka no kwabiza. Urumva. Erego uwo mugore ni kamezi iminsi yose ni kamezi. Uwo muhe ngo mukwe. Sinzi kabisa abakobwa hege. Umuntu uze aba hajya mpande yo muhira. Yego. Nihaba. None uzi ujya mugore aba hejuru y'inzu muhira tubibikirana. Eh, mwafise abakobwa yo Urukobwa rw'ibitemo kugwirabura. rushisha ukuntu. Rero ujya uri ko twaba dukundana n'ujya. Ibyo ne wowe ubyumvira ko turi gukundana n'ujya. Murariwe na mujeri. Ukundanye n'ujya. Reka te ntidukunda. Eh. Urumva uwo mukecuru ambonye Eh. ngo mukwe. Urumva. Agomba rero kumubera umukwe ku ngufu. Ibaze nk'ubaciye umuntu ampamagara nk'uko jere kumwe n'ujya musheri wanje ujya mu diaspora. Umuheruka kuva muri Norvege ryari. Oya abahungu ni urufaso naho ugwara. Uruki. Uruki. Je ndamaze guhamagara mukecuru. None ubu noguhamagara akadogo wogita. Twanoje kwa kadogo. Erega mukwe mba ndakubashe. Rero si umuko wawe ubyumva ubyumviriza kandi rero ureke kuvuga undi uzane amajambo sinda kwawe. Nuko abigira abatari bose. Kutabigira uyu. Noca ndamuhongora amenyo byose. Kutabigira uyu. Jewe Oya gusiza mu. uzupime. Gusa namwebwe muri abahungu bibi ni ba mbere mbonye namwebwe mutubaha umuntu. Urazi Ico ni ikindi kintu gitumye umutima wawe uhabuka. No iyo ukundanye n'umukobwa asa n'abashisha kizira Sawa. guhamagara abantu ngo Sawa. We nawe kuri umukecuru yinda uzosubira umpamagare mukwe je numva. Wewe nzokwabiza niba araribwe, ntubona ko uri umubanyi zingo urubahana na mere na bamuzehe, nzokwabiza n'imbere ya mere na muzehe, wewe cenda gusinya. Arofise ubwoba kubera irya gasekebuye yakubakiye. Ntubona umuntu agomba kunsamburira, agomba kunsamburira. Nijarwe. Uko yubakiye uko ubonye banyubake inzu yiwanje ngira mbemwe, wowe ugomba ugira ibintu by'amajaruzi, urumva kutanga kuzana ibyo kubakishwa amazu. Mukwe. Wowe kuteye ibyo wubaka atanyubakiye inzu wewe. Ngomo erega nkisho ukuntu asaho nyene, isura yiwaho nyene ntinadandaza. Sha, nta mugabo azobura nawe we iyo utaronka uguha inzu wofuye uko. Wewe. Ituma agafuko ntacyo muzova. Muhungu arakuvumye ndakese. Ipu, nawe urakivuma wa mugoshiwe, uvuma ciye uyu ya mukobwa. Jewe ntarukova, urabona ujya mugore yera nge narayivuga, urabona kurya yonze n'umwana we niko yonze, ntiwamubonye amatama gusa. Ndabizi yagara ku rutwe gusa. Nihaye ngo yaragize ngo jewe ngo Ubwo niwo muguha n'akarobe kabiri ntiwokamara. Je kandi urabona hajya wewe, reka ndakwereka urabona no munsi ko biheze. Ejo tuze duhura mpamagare ngo mukwe. Ariko ikibazo kimwe. Bafise style bavuga ngo no gutebuza, je ndangamano rutebuza. Muga umukobwa we ntegira guhamagara ngo ashushube. Umuhungu nawe atanguye ko je mpamagara shishu gute kandi aziko je mbizu mu diaspora. Avuye Norvege. Norvege. Umuntu nyine duhuye menga mpuye n'Imana. Muhungu. Mugo gaza mpamagara ijya. Umukecuru aruteye umukoshi tuje kuwikura. Aho gira. Aduteye umukoshi. Kandi wowe karenze mandagatiza kandi hajya kibaza ngo birahe. Ibihera yaho. Incora TV. Incora TV.